So welcome back to my channel once again. This is your man, Deck of Ponginex. So today we are heading towards one place for my friend. She's getting her music video shoot, so we're gonna help her. To moi te sadian kunba ja ase. Moi la church manu Ben ja ase, baby ja ase. Baby to mohan hafta drop kuro. So, tijide opor te Kiwi Richa, as you all know him. Taike log pabo. The main vocalist of, na. The main vocalist. Hoile Kiwi to music video to nolabo tai aji. Khali he will be shooting for us. He is also editing the songs. Sob tai para kuri ase. Mixing. So, yeah, punji na log pabo sob ke. So yeah, see you later. Etia punji mohan Kere Farm. I think if you remember, Kiwi Richa tala vlog ti jana saise bi. Sitsu Patse. Na? Sitsu Patse na ke de? Tai jana ase. Hi, Ben. How are you? Hey, Kiwi, how are you? Akash, apni bhale ase la? Bishi bhal. Hey, subscribe kuri dile mage, please, wa. Tate, thanks. Kiwi ki Richa, Kiwi ki Richa kuri. Kiwi ki subscribe kuri. Aro hi, Vila. Tala bi channel ase, Vila Khunyo, Keti's Official na. Tala aji mohan main purpose tu ede ahe tu mohan Vila la gana banabole aise mohan na, tala gana ekta cover song ekta bana ase, worship gana ekta. So we're helping her in making her music. So edi mohan shoot kuri, aji edi shoot kuri ase mohan tu jaga de na. Kere Farm ase. So etu thik PHF camp la olop niche phale ase de. Eman dur bi nohoi. Ahi thakile, if you can go and check it out, Kiwi Richa tala vlog te thakibo de. Sitsu Patse kurina thakibo. Tai jana saise bi etu jaga te ala na. To jaga to olop ena ase. Sundur ase jaga. Etia dry season ase na, to eman green to eman nathakibo. Almost brown. Ete bi flag ekta wave kuri ase opor te. Aro etu jaga to kina olop koina detail. Etu na, Kere Farm ena koile bi jaga bi Sitsu Patse ena koi de. To etu pura Bura Basti la under te ase. To ete ahina manu picnic khan bi kure. Aro niche te manu ajikali bishi khuri kati ase. Kile le ajikali khuri suka la time ase. To etia kati na bikiri kuribole la, nohoile nijor jolabole la. Jaga to bishi bhal ase. Hosa la bi. Hoi na. Moi khali ekta ete la issue ekta to, mane issue nohoi ete la, ekta drawback to ki ase? Ena shade khan eku nai. Hoile bi koi na, jungle khan te boishe le, ghas khan la niche boile shade pabo nahole, thik shade banai na to nai re. Hoi na. Nijor ahina adjust kore to. Tai koa nishina, ete hoi. Bohole shade na, nai to. Hello. To ghas khan niche te boha lagi jai. Aro mohan aji saman khan sob anise de. Gari te bi sob ase mohan na, aji la setup khan sob ase. Hoile bi ki pahurishe koile mohan guitar anibole pahurishe. Sob rakhina ase, gawan rakhina ase, microphone stand, sob ase de. Hoile bi guitar anibole pahurishe mohan na. To etia ase de, ki call kurina ase, tahan ani dibo ase. To I think they are coming on the way. Halfway te ase, tahan etia na ahi ase. To yeah, guys, jaga olop dikhai dibo apni khan ke etia. Olop walk through kuro moi. Olop birai na apni khan ke jaga bi dikhai dibo. Yeah, and thank you so much once again for showing love in my previous vlog. Moi asole etu jaga te toh ni eklai ride kurina ahi na ekbar moi bi visit kurina toh bhabna kuri ahise de aji. Hoile bi aji bi ni bhal din ekta hoise ahi toh na mohan. Aro niche te rasta dikhi ase na, Jakabama ja rasta ase etu, Jakabama te jala ase. Over sundur ase yate phale ahibo lage, hang out kuribo lage. So cool actually. So nice. Jaga sundur ase. Yeah. So sun bishi ase etia. Sun bishi nohoi, ekta ase, hoile bi sun bishi, kiba ase, gara ase etia na. Aji la din la sun bishi gara ase toh. Sun la reflection para bi apni khan ke kiba bi kuri thakibo pare. Etia napabi. Hoile koa nishina jaga toh sundur ase. Bishi sundur ase jaga sabi. This is the way, the truth and the life koa toh ase na. Ena rasta khan te birabole khushi pai moi, ena jungle khan te na. Aro thank you de. Kunba mola vlog te ahina hodai ahina comment khan bi di thake. Apni la comment khan dikhi na bi bishi encourage hoi moi na. Ena ase, bishi ucha ase, sai de. Look at this. Wow. Tate niche te rasta dikhi ase, gari khan jala dikhi ase moi. Aru etu khan toh sob southern part ase, southern India ho, southern, etu khan pura southern Angami side ase etu khan toh. Etu Phuzama bosti nishina lagi ase, Phuzama na. Hoile bi nohoi koile toh moi ke koi dibo de, morom para. Jaga toh sabi over sundur. Manu khan bi ahina yate picnic khan bi kure etu jaga te na. So yeah, this place is very good to come and hang out with your friends and family. Sundur ase. Eman buri laga jaga ekta, shade bi ekta bi nai de. Main tu etu ase, tala na. Bia toh. Bia bi kobo naparibo. Talaga disadvantage tu etu ase. Buri jaga nai toh. Main tu etu ase. Or else, bishi bhal ase. Aru koa nishina, aji toh moi moto vlogging bi kura nai. Moi mola two wheeler ania nai, aji toh four wheeler aise moi. So, halfway te toh eku vlog kura nai moi na. Ena hoi jai toh moi halfway te toh vlogging kuribo para nai. Aru traffic jam bi traffic jam thakise. Etu karne, unje jodi apni khan ke dikhai dibo karne na. To Kiri Farm, etu Kiri Farm koi. For example na, first take tu hoile ekta angle te lobo. Aru etu khan same position te thakibo. Hoile second take tu moi osor ena close up khan bi lobo. Yes, yes. Ena na. Okay. La, kina lagi ase yate aro? Bishi bhal lagi ase, jaga bi sundur ase. Hoi na? Bishi bishi excited. Aro apni la video la karne kina excited ase na? Excited ase. Ene enka eke lot same team te enka work kuru koile bishi khushi. Hoi na? Olop side. Aro tui la channel la olop koi na. Ki kobo na, moi la channel te toh moi itya karne toh bishi active toh nahoina ase, but I'll try my best. Itya toh in the coming days toh aro enka enka video khan kuri thakibole. Etu para moi la channel ke support kuri thakibo. Hoi na, hoi na. So please support her also. Tala channel bi support kuri jana. Tala toh, tai toh khali gana ni kure. To tala channel toh almost gana la thakibo. Yeah, to tai ke bi modot kuri de morom para. Please subscribe to her channel. So, moikhan la ambulance ahise. Bibi aru Achile, thanks. Taijun save kurise moikhan ke. Moikhan tu guitar pahori na ahise toh. Thanks, Bibi. Thank you. As always, say hi to my channel. Hi to your channel, bro. Bro, wala. I say hi to my channel. Hello. Yeah, over, over. Thank you de. Thanks to Achile and Bibi. To sob ahi jaise moikhan. Yate. To moikhan ta break kura ase na. Moikhan break kurina start kuro ki ki ase. To Gibi la bike bi aise. Moikhan la singer bi ase, singer bi ase. Duijun to bhik mangi ase. Position to, duijun la position bhik mangi ase dikhi ase ko. To jujo, tai laga crowd ase taijun to. Tai gana kuri ase, tai. Ahi jaise to, over fast. Setup khan olop ena kuri ase dia. Music video karne na. Etu full music video sabo karne to apni khan kiba jabo lagibo. Villa Ketitsu, Villa Khonyo Ketitsu official te jana apni khan etu music video sabo paribo de. So the setup is like this little bit. Aro bishi thanks to Kiwi, specially thanks to Kiwi ase. Aro Ben Kiwi, taijun para sob sai di ase setup tu. They are setting up very, ki kobo, tirelessly. Sun bishi mari ase. Eman gorom de hoile bi taijun mon dina setup karne bi taijun ke bishi thanks. So this is the way. Over sundur dikhi ase etu music video na. And it's a gospel song. It's going to be amazing. I think this is the first time hobo naki jungle bhitor te ena music video bana moi karne toh. Villa toh opor ja ase. Aru etu jaga te ase de, eman sundur jaga. Yate boho. Moikhan yate buhi thakibole ase. Yate shade ase. So this is a good place to sit and chill. To moikhan khai lola ase. Kiwi toh shuru hoise. Kina ase Kiwi? Ha? Kina ase? Bhal ase nai? Oh, tui fish nakhao? Kina Ben? How is it? Good na? Kina? Hey. Lewan na? Villa, thanks de. All thanks to Villa. Fish anise tai. All thanks to Villa or God. Ai, to. Khai do, chutney ase. To ekjon to nakhao kare. Background music ase tai mon. To khai lo bo de. Never behind. Would I be surprised? This is how we work hard for one video. Just a 3 minutes video, but we spend whole day like this, spending our time, giving the best of our work. So it's time for me to end this vlog. Aji tu mohan Kire farm te ase, Kire farm te. So Kire farm pra moi aji la vlog tu etia end kuribo. Thank you so much for being there with me. Thank you for supporting me. Etu hodai koi thake apni khan ke supporting me, support kura karne. Koa nishina apni khan notun kunba etia ahina thakise moi la channel te koile toh subscribe kura nai, morom para subscribe bi kuribi, channel ke subscribe kuribi aro support kuribi. Aro koa nishina next TV, I think I'll come up with another vlog very soon again. Yeah, thank you so much for being there till the end, and thank you so much for watching without skipping it. And if you are here for the first time in my vlog, please to subscribe my channel. And yeah, thank you for supporting everyone, and I'll see you in the next vlog. Till then, everyone take care, be in a good health, and yeah, you all know, do what you love. Bye bye, bye bye, and bye bye.